Mbonge uYehova mphefumulo wami, ulibonge igama lakhe lingcwele into yonke engaphakathi kwami. Mbonge uYehova mphefumulo wami, ungayilibali yonke impatho yakhe enhle. Oluxolela bonke ubugwenxa bakho, oluphilisa zonke izipho zakho. Masiqaleke le nkonzo ngokuba sithandaze. UnguThixo wena Nkosi izolo, usenguThixo nanamhla, nangomso naphakade. Uyohlala wena uNguThixo. Ekuseni uNkulunkulu wethu sisakhonza sisezindlini, sithi noba kunjalo awuguquki, usenguThixo ongcwele. Sijoyina ke amakerubi namaserafu ekuseni sithi uyingcwele, uyingcwele, uyingcwele Jehova Thixo wemikhosi. Silapha ke Nkosi enamandla, sicenga ubukho bakho. Vikela ke Nkosi abantu bakho kwindawo ngendawo abakuzo, bakhusele, ubavikele ngawo onke amaxesha, ukuze Nkosi lungatshabalali. Thixo wethu onamandla, uluntu lonke sizake kuwe Nkosi, sizithoba, sizindlala apho kobuso bakho. Ngena nongena kwethu le nkonzo, iphefumulelwe nguwe manje naphakade. Masifumane ke ilizwi kwincwadi kaLuka, isahluko sona esika-13. Incwadi kaLuka, isahluko esika-13. Siqale ukufunda from verse 10 sigcine ke uverse 17. Ke kaloku wayefundisa kwenye yezindlu zesikhulu ngayo iSabatha. Wabonakala kukho intokazi ibinomoya wobulwelwe iminyaka 18, yaye igubile, ingenako kanye ukuziphakamisa. Eyibonile ke uYesu wayibiza, wathi kuyo, "Ntokazi, ndini ukhululeka ebulwelweni bakho." Wabeka ke izandla, yoluka kwangoko yazukisa uThixo. Ke kaloku waphendula umphathi wendlu yesikhungu ecaphuka kuba uYesu waphilisa ngeSabatha. Wathi kwizihlwele, mithandathu imihla ekufanele kusetshenzwa ngayo, yazini ngayo ngoku, izani ngayo ngoku niphiliswe, ungabi ngawo umhla weSabatha. Yamphendula ngoko inkosi yathi, "Mhananisi, akathi na lowo kuni ayikhulule ngeSabatha inkomo yakhe, nokuba esile lakhe emkhumbini wesitali
alihole aye kuliseza. Loke intokazi, intombi kaAbraham nje, ayibophileyo Sathane, khangela leminyaka 18 ube ngamelwe ukukhululwa na kulo bambophe ngomhla weSabatha. Eli ilizwi lenkosi. Inkosi ibusise ukufunda olizayo ngoku kude bengunaphakade. Amen. Mandithabathe lithuba ndibulise kumagosa abashumayeli, omama omthandazo, konke amasebe, abantu abasha bonke, intombi zokuvuma, obawo amadodana, abantwana abancinane, i-church choir, nabo bonke abadinga ukuhlonishwa kwenkonzo yethu, mandinibulise egameni elihle lomfeli nomvukeli wethu onguYesu Kristu. Amen. Njengoba ke isekethe ibona kufanelekile ukuba sibuyele ekukhonzeni sikwindawo zethu emakhaya ngenxa yemeko esisifumana sikuyo. Siyazi zininzi izinto ebesihlelile, kodwa ngenxa yokuzama ukulolonga nokugcina nokuseva imiphefumulo yabantu, sabona kukuhle ukuba zivalwe izindlu zokukhonza. Kodwa kwincwadi esiyifundile, khululeka ebulwelweni bakho, utsho njalo uYesu kuverse 12, uthi khululeka ebulwelweni bakho, be set free, or you are free from your illness. Kusho uYesu ethetha nale ntokazi. Ngexesha khamente kuzaliseka into eke yathethwa nguYesu kwimanifesto yakhe. Athi uYesu xa ethetha nabantu bakaThixo, umoya wenkosi uphezu kwakhe. Uthe ngenxa yoko wandithambisa ukuba ndishumayele izindaba ezilungileyo kumahlwempu, ondithume ukuba ndiphilise abantliziyo zityumkileyo, ndivakalise inkululeko kubathixo. Khabe kuzaliseka leyo manifesto aqala ngayo uYesu, ethi umoya wenkosi uphezu kwam. Uthi ngelixesha eshumayela kwisinagoge, khabe engcwele wathi
uzwa ebhentile, egobile, hamene ngcwele, ethandwa lizulu. Wathi uYesu ukhululekile ebulwelweni bakho, hamene ngcwele, ngoba akukhathaliseki kuYesu ngoba usukhule isikhathi esingakanani, akukhathaliseki uYesu ngoba imingaki iminyaka unalo ngxaki, kodwa uYesu angakukhulula uYesu kulo ngxaki. Imandate kaYesu kayishiya amazulu, imandate ukukhulula abantu bakhe ezintweni ezibabambileyo. I don't know ukuthi ubanjwe yintoni, all I know ukhona uYesu okwazi ukukhulula abantu ababanjwe izinto iminyaka for 18 years. Lo sisi ebanjwe yilogula. iBhayibheli ke ayilivezi igama lalo sisi, kodwa iveza ukuthi noma engenalo igama, hamene ngcwele, kodwa wakhululwa. Noma you don't have a name, awunaso status kwi-society, noma kucingwa ngabantu abanganyulwa for positions enkaweni awucingwa, kodwa ukhona uYesu ongakhulula, hamene ngcwele, ethandwa lizulu. Uthi lo mbhali weza uYesu engathi lo sisi wayevuma umhlabeleli, kanti Yesu uyandibona kangilila njalo, wandibiza wathi yisa, ndasabela njalo, hamene ngcwele, ethandwa lizulu. Into engiyithanda ngalo sisi, akazanga ngqolo, akafani nabanye xa bedibana noYesu badanduluke ngeze elikhulu bebiza uYesu, abanye babambe umqukumbelo wengubo yakhe, abanye beza ngobusuku, kodwa lo sisi weza engathi wayimana esize etempelini, ethi noma le meko yami ingangatshintsha, kodwa kutshintsha ukuba wena uThixo. Noma imeko yami ingahlala nje for 18 years, kodwa kushintsha ukuthi wena uThixo. Wenyukele sinagogeni for 18 years enale meko, wafika etempeleni wavala umlomo, hamene ngcwele. Kwathi uYesu ngoba ubona inhliziyo, wawubona umthandazo osenhlizweni, wambiza. Ezinye izinto hamene, ezinye uThixo usenzele singacelanga, singazanga kuyo, asenzele uThixo singenzanga ngqolo. Owethu uThixo asenzele izinto singazicelanga, ngoba ubona isidingo ebomini bethu, hamene ngcwele, ethandwa lizulu. Uthi lo mbhali weza lo sisi uThixo ngoYesu Kristu inkosi yethu, wabeka izandla phezu kwakhe, waluleka, hamene, wadumisa uThixo, hamene ngcwele, wanqula uThixo emveni kokuba eseyibonile imiracle, wadumisa uThixo. Kwathi ngoba ukhona abantu okuthi xa ubomi bakho utshintshe, uvuke umona, wavakala sithi umphathi wendlu yesikhungo, wathi mithandathu mihla ekumele kusetshenzwe ngayo isabatha, asiye umhla wokusebenza, ngoba bakhona abantu kayitshintsha impilo yakho baqale bakhulule, kuvuka umona ngoba utshintsha impilo. Bakhona abantu hamene abafuni impilo yakho ihlala igobile, kodwa wafika uYesu wamphakamisa hamene. Ukhona uYesu okwazi ukusiphakamisa hamene. Le ndoda yeza yabala imithetho, hamene ngcwele, yeza nemithetho yathi imihla ekumele kusetshenzwe ngayo mithandathu. Weza uYesu, weza negrace, hamene ngcwele. Wathi noba
bekungafanele kumbe ungafanele lo sisi afumane ukuphila, kodwa igrace yaya ngaphezu komthetho. Khamende ngcwele, ngoba bakhona abantu ababambelele kwimithetho balibale lubabalo. Athi umpostoli uPawulos, ndileke ndiyiyo ngobabalo lukaThixo. I want to say ukhona uYesu that goes beyond law, that goes beyond umthetho. Abone imbeko yakho, abone imbeko yakho, ayiguqule. Khamende ngcwele, ethanda luzulu, khululeka. Usho njalo uYesu kulo sisi, uthi khululeka kubulwele bakho. I don't know ukuthi uhamba nabuphi ubulwele, but ukhona uYesu ongakukhulula kubulwele. Ngike ngajonga, back in the days zasikhona inhlobo zama-ayina ezihlukahlukene ezilalini. Bakhona la ayina eyayisetshenziswa, i-ayina eyifakwa amalahle, khamende ngcwele, ukuze ikwazi ukusebenza. Yayigalelwa amalahle, khamende ngcwele, ikwazi ukusebenza ukuthi izinto ezishwabene ikwazi ukuzi-ayina, ngoba sekungena amalahle. Kwadlula ixesha, khamende ngcwele, kwakhona i-ayina ebekwa emlilweni, kuzi-primer stove ibekwe le ayina, ithi ngakutshisa bese iya-ayina izinto, ikwazi ukuziqondisa. Khamende ngcwele, kwafika ixesha le-steam iron eplakwayo, khamende, ithi ngaplakwa ikwazi ukushisa, ikwazi uku-ayina. I want to say, noYesu wandela ubukhosi bakhe weza kwimililo yasemhlabeni, weza uYesu kumalahle elilizwe, weza uYesu waba-connected, waplaka kuThixo, kodwa noma eplake kuThixo wangashiwa yiprocess yokuthi ashise ukuze ziqonde iy'mpilo zethu ukuba kashanga uYesu emlilweni yalelizwe nakumalahle alelizwe. Kabayiqondanga yethu impilo, kabakazivulelanga ubukumkani bamazulu. Khamende ngcwele, I want to say nakuwe bakhona abantu abazodlula kwi-process yokuqondiswa kwempilo zabo ngenxa yakho. Vumela amalahle elilizwe, vumela imililo elilizwe ukuthi kwenze ube ready to be hot enough to change and transform iy'mpilo zabantu. Awukwazi ukutransforma ubomi babantu, awukwazi ukuqondisa iy'mpilo zabantu ungadlulanga emlilweni. Khamende ngcwele, ungadlulanga kumalahle. Khamende ngcwele, ngiyayithanda le khona ngoku i-ayina esiyisebenzisayo kweli xesha ukuze ikwazi ukushisa, ikwazi ukuqondisa impahla. Kumele ibe connected kumbani. I want us, noba sidlula kule process yokuqondisa impilo yokusiza abanye abantu endleleni, kodwa sibe connected, masibe connected ukuze sikwazi ubakhulula abanye abantu, ngoba awukwazi ubakhulula abanye abantu, awukwazi uba luncedo ey'mpilweni zabantu, awukwazi ukuphatha i-testimony uze kwabanye abantu ungadlulanga emlilweni, ungadlulanga kumalahle elilizwe, ukuze ukwazi ubakhulula ngoKristu Yesu inkosi yethu. Amen.